Itu namanya apa itu? Hmm? Obat. Obat apa? Obat. Obat apa? Yo. Obat gak tahu. Obat gak tahu. Obat siapa? Obat sirup. Obat sirup. Punya siapa itu? Udah aku. Kenapa Mimi obat? Kak gini. Kenapa Mimi obat? Karena aku batuk. Oh, batuk. Cepat sembuh ya. Ya. Cepat sembuh ya Kalisa. Ya, Papa.